media claim bang kutum phana kiro pipa prang lo nona ni gang sama por seta nang tum phan nang ka chu pha pe nang tum dang ki bang po nili tum nang tum phan nang ka chu pha lam the ke la puhan lo ison ra lam the pen nili tum nang tum phan nang ka chu pha lo alam the ke la puhan lo non ki bang ji Terepo ni pai nir kep lake March ni pai March achiklo ni pai nir kep no Saturday lo International Women Day Kitalon pon Japan APHLC Central Women Wing sahin pen pathik pon adim lake di phukla balong siniri tum pen pathik pon lasi nilitum ahin pen klemra pet ni kaching hon pe purun la pen ke ne kaching hon jirpi do an aphan seta me nilihin pen ka chunin rikang tungalam thikela pulo nilitum east west kadoka be pangrum pet pen 26 constituency ando la si non gewang ji ni pioneer ke par ni bangke kado ka be suar lo tum an ke nakachitong run pet je phansi nelihin pen setame kado ka be rat phansi tame chuning ring tum la penning thelo nali tum kado ka be setame nachitong run po kusi nelihin pen setame ning the par pik lo la hello nelihin pen kapachini gang tungalam theke Kitam tang aning kan la personal itu consistency tin si la son citalon rep la son ma mate pining si la son nang itu kaching room cholang payat ma Kitam tang aning kan bang ke mitha constituency long la person itu citalon pon rep lo sita me pineng bang ke nilitum 26 constituency phan sita me nilitum chithalap lo la da ilong paradigm nilitum International Women Day bang ke nilitum talon pon po Lalu seorang apang kemana apang kecuali apang di pasang doma. Oh nilitum ahin pen chief guest nilitum aman kido Sarjay Kathar IS retire APHLC lo president aphan nilitum chief guest bang chupa pon lo lapen guest of honor nilitum bang pho la pusangan nilitum chupa pon do